Hi everyone, so my name is Akila Maritza Puchamia. I'm from 11-1. Hello everyone, my name is Aldo Marco Horas from 11-1. Hello everyone, introducing my name is Alinda Ambarani and absent number is 4. You can call me Alin or Linda. Hello everyone, my name is Andre Valino Derek Dwakora. I'm from Group 1. Hello everyone, let me introduce myself. My name is Lady Kirana Lintang Angkasa. You can call me Lady. I'm from Group 1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello Miss Molly and everyone. My name is Rina Ramawati. You can call me Rina. So in these opportunities, I want to tell you guys about narrative text. Before we start the presentation, we want to know how much you already understand about narrative text. So what is narrative text? Narrative text is a type of English text that tells you a story or describe a sequence of events aiming to entertain the reader and often convey a moral lesson. It can be fictional like fairy tales, legends, myths, or non-fictional like personal experience and historical story. So, narrative text adalah jenis teks dalam bahasa Inggris yang dimana menceritakan suatu kisah atau kejadian secara berurutan dengan tujuan untuk menghibur pembaca, menyampaikan suatu pesan moral. Nah, untuk teks naratif ini itu ada dua jenis, yaitu bisa berupa fiksi yang seperti kita kenal dongeng, legenda, mitos, dan bahkan non-fiksi seperti pengalaman pribadi atau bahkan sejarah. So, what is the function of narrative text? First, the function of narrative text is to entertain or amuse the reader. So, the main purpose of narrative text is to entertain the readers. It does by the telling story with a plot, characters, and a conflict, which keeps the readers to engage and curious about what happened next. Dengan adanya menceritakan sebuah kisah dan cerita yang memiliki alur, tokoh, dan bahkan permasalahan, ini tuh membuat pembaca makin merasa terhibur dan bahkan penasaran dengan kelanjutan dari cerita naratif teksnya ini sendiri. And next, to teach more values. Many narrative texts are created to convey a specific moral, ethical lesson, or universal truth, di mana teks narasi ini dibuat untuk menyampaikan pesan moral, pelajaran etika, bahkan kebenaran akan adanya universal tertentu. And then, with narrative text, we can share cultural and historical information. Stories are a powerful way to perceive and transmit cultural values, tradition, and historical events across generation. So, teks narasi ini tuh merupakan cara yang ampuh banget untuk menceritakan, melestarikan, mentransmisikan nilai-nilai budaya, tradisi, bahkan peristiwa sejarah dari generasi ke generasi selanjutnya. And then, to explore humans' experience, narrative text provides a platform to delve into complex themes like love, loss, courage, fear, and redemption, helping readers to understand themselves and the world around them better. Teks naratif bisa dijadiin sebagai wadah untuk kita mendalami tema-tema kayak cinta, kehilangan, keberanian, ketakutan, dan penebusan, membantu pembaca memahami diri mereka sendiri dan dunia di sekitar mereka dengan lebih baik. Okay, next is generic structure of narrative text. 1. Orientation. The opening section of a narrative text. This section introduces the character and the setting of the story, including the place, time, atmosphere, and social situation. Pertama, orientasi. Bagian pembuka dari naratif teks ini memperkenalkan tentang tokoh, latar cerita, termasuk tempat, waktu, suasana, dan situasi sosial. Okay. Next is what usually introduced in the orientation part. The answer is C. The character and setting. Okay. Next is 2. Complication. This section contains the problem that arise in a story. Complications are divided into 3 parts.
1. Rising action. The problem begins to emerge. 2. Climax. The problem reaches its peak. 3. Declining action. The tension of the problem begins to decrease and a resolution begins to emerge. Komplikasi. Bagian ini berisi masalah-masalah yang muncul dalam sebuah cerita. Komplikasi dibagi menjadi 3 bagian. Yang pertama ada aksi naik, yang dimana masalah mulai muncul. Selanjutnya ada klimaks, masalah mencapai puncaknya. Oke, yang terakhir ada aksi menurun. Ketegangan masalah mulai menurun dan penyelesaian mulai muncul. The next is the part of the story where the problem start is called C. The answer is C, complication. Okay, next is 3. Resolution. Contains the resolution or ending of a narrative text. A story can end with a happy ending, a sad ending, or a suspenseful ending. 3. Resolusi. Berisi resolusi atau akhir dari sebuah teks naratif. Sebuah cerita dapat berakhir dengan akhir yang bahagia, akhir yang menyedihkan, atau akhir yang menegangkan. Oke, yang terakhir 4. Reorientation. The final section of a narrative text usually contains a conclusion, a moral message, or moral value, or a character change at the end of the story. This orientation is optional because it is not always required in narrative text. Yang keempat, reorientasi. Bagian akhir teks naratif biasanya berisi kesimpulan, pesan moral atau nilai moral, atau terus perubahan karakter di akhir cerita. Reorientasi tidak selalu diperlukan dalam teks naratif. Oke, the next is example. The broken camera. Orientation. Tom loved photography and always carried his camera everywhere. One sunny afternoon, he went to the beach to capture the beautiful sunset. Tom sangat menyukai fotografi dan dia selalu membawa kameranya kemana-mana. Suatu sore yang indah, dia pergi ke pantai untuk menangkap matahari yang terbenam. Next is complication. While taking picture, a strong wave splashed onto him, and his camera fell into the water. He felt very sad. He felt very sad because it was a birthday gift from his parents. Komplikasi. Saat sedang mengambil foto, ombak besar menghantamnya dan kameranya jatuh ke air. Ia merasa sangat sedih karena itu adalah hadiah ulang tahun dari orang tuanya. Next is resolution. The next day, his father surprised him with a repaired camera, saying that memories are worth keeping alive. Tom was overjoyed and hugged his father tightly. Resolusi. Keesokan harinya, ayahnya mengejutkannya dengan sebuah kamera yang sudah diperbarui, mengatakan bahwa kenangan itu berharga untuk disimpan. Tom sangat gembira dan memeluk ayahnya erat-erat. Next, 4. Reorientation. From that day, Tom looked even better. Tom looked even better care of his camera and valued it more. Remembering the day it was almost lost forever. Orientasi ulang. Sejak saat itu, Tom lebih menjaga kameranya dan lebih menghargainya, mengingat hari ketika kameranya hampir hilang selamanya. Narrative text is primarily describe event and that have already happened, so they use past tense. Example: once upon a time,
A beautiful princess lived in a tall castle. She walked through the forest every morning, which tense is mostly used in narrative text. A. Past tense. Because narrative text is describe things that have already happened, so mostly they use past tense in narrative text. Narrative text use specific nouns instead of general nouns. Because specific nouns make the story more vivid and real. Example, instead of a children, it could be Sarah. This verb describe the action performed by the character, making the story dynamic and exciting. Example, so writers use action verbs to make a text more dynamic and exciting, thereby making it more engaging for the readers. First, time connective. Time connective in a narrative text are words and phrases used to link events together, showing the order in which they happen. Their main purpose is to create a clear and logical sequence of events, helping the reader follow the plot from beginning to end. Example, one day a young boy named Leo found a mysterious key in his backyard. First, he tried to unlock the vault door, but it didn't work. Next, he went to the other shed, but the key did first fit there either. Meanwhile, his friend Maya was watching him from the window. After a while, Leo sat down, feeling disappointed. Just then, Maya came over and pointed to a small wooden box the pouch. Finally, Leo tried the key one last time. It clicked open, revealing a map to hidden treasure. At first of time, this work helped to sequence the events and show the progression of the story. Then provide a clear order from the narrative. Example, was happened a time, one day, yesterday, then, and finally. Jadi saya ingin membacakan translate-nya dari yang di atas. Kata penghubung waktu. Kata penghubung waktu dalam teks naratif adalah kata dan frase yang digunakan untuk menghubungkan berbagai peristiwa yang menunjukkan urutan kejadiannya. Tujuan utamanya adalah untuk menciptakan urutan peristiwa yang jelas dan logis, membantu pembaca mengikuti alur cerita dari awal hingga akhir. Contoh, suatu hari seorang anak laki-laki bernama Leo menemukan kunci misterius di halaman belakang rumahnya. Pertama, dia mencoba membuka kunci pintu depan, tetapi tidak berhasil. Selanjutnya, dia pergi ke gudang tua, tetapi kuncinya juga tidak masuk. Sementara itu, temannya Maya mengawasinya dari jendela kamarnya. Setelah beberapa saat, Leo duduk dengan perasaan yang kecewa. Saat itu, Maya datang dan menunjuk ke sebuah kotak kayu kecil di teras. Akhirnya, Leo mencoba kunci itu untuk terakhir kalinya. Kotak itu terbuka, memperlihatkan sebuah peta menuju harta karun. Kata keterangan waktu. Kata-kata ini membantu mengurutkan peristiwa dan menunjukkan perkembangan cerita. Kata-kata ini memberikan urutan yang jelas untuk narasi. Contoh, pada suatu ketika, suatu hari, kemarin, lalu, dan akhirnya. Figurative text. This includes similes, metaphor, and personification which are used to end, div, and create powerful imagery. Example,
Simile. The sword was as sharp as a razor. Metaphor. The castle was a fortress of stone. Personification. The wind whispered through the trees. Kalau ditranslatein, teks kiasan. Ini termasuk simile, metafor, dan personifikasi yang digunakan untuk menambah ke dalam dan menciptakan citra yang kuat. Contoh, perumpamaan, pada gang itu setajam pisau cukur. Metafor, kastil itu adalah benteng dari batu. Personifikasi, angin berisik di antar pepohonan. Conjunction. Conjunction purpose is to create words, phrases, and sentence to create a smooth and logical flow. Example, after that, later on, so, because. One day the princess met a frog, then she kissed it. Finally, it turned into a prize. Decker and in Decker speech. Dialogue is used to show what the characters are saying, making the story more interactive and realistic. Tricker's speech in direct by question marks. Indirect speech summarizes what was said. Direct speech. The prince said, "I will save you." Indirect speech. The pitch promised that he would save her. Kata penghubung, konjungsi bertujuan untuk menghubungkan kata, frase, dan kalimat untuk menciptakan alur yang lancar dan logis. Contohnya adalah, selain itu, kemudian jadi karena suatu hari sang putri bertemu dengan seekor katak. Lalu dia menciumnya. Akhirnya katak itu berubah menjadi pangeran. Tuturan langsung dan tidak langsung. Dialog digunakan untuk menunjukkan apa yang dikatakan oleh karakter, membuat cerita menjadi lebih interaktif dan realistik. Ucapan langsung ditandai dengan tanda petik. Ucapan tidak langsung meringkas apa yang dikatakan. Ucapan langsung, contohnya adalah pangeran berkata, "Aku akan menyelamatkanmu." Ucapan tidak langsung, sang pangeran berjanji bahwa dia akan menyelamatkannya. Today I will explain about present continuous tense. Let's start with the difference between present continuous and past continuous tense. What is the difference between present and past continuous tense? Present continuous tense describes an action that is in progress at the present moment or around the present time. Present continuous dipakai untuk menjelaskan suatu kegiatan yang sedang berlangsung sekarang. I will explain you about past continuous tense, dan saya akan menjelaskan mengenai past continuous tense. So, the past continuous tense is used to describe an action that was happening at a specific moment in the past. The focus here is that the action was still in progress and not finished yet at that time. Jadi, past continuous tense digunakan untuk menggambarkan suatu aksi yang sedang berlangsung pada momen tertentu di masa lampau. Fokusnya adalah bahwa aksi itu masih berjalan dan belum selesai saat itu. Present continuous. 1. Action happening right now. 2. Temporary action happening around the present time. 3. Changing or developing situation. 4. Planning future arrangements. 5. Repeated actions with always for annoyance or emphasis. Artinya, present continuous dipakai untuk 1. Aksi yang sedang terjadi sekarang. 2. Aksi sementara di sekitar waktu sekarang. 3. Situasi yang sedang berubah atau berkembang. 4. Rencana yang sudah dijadwalkan untuk masa depan. 5. Aksi berulang yang biasanya dipakai atau memakai kata always sering dipakai untuk menunjukkan kejengkelan atau penekanan. Next, form of the present continuous tense is subject plus s, m, or r
plus verb ing. Examples: I'm studying English. She is watching TV right now. They are working on a new project this week. The weather is getting colder. He is always working his keys. Jadi, role present continuous adalah subject ditambah is am/are ditambah verb ing. Kalau subjeknya I, kita pakai am. Kalau subjeknya he, she, it, kita pakai is. Dan kalau you, they, kita pakai are. Contohnya, I'm studying English. Artinya, saya sedang belajar bahasa Inggris. She is watching TV right now. Artinya, dia sedang menonton TV sekarang. They are working on a new project this week. Artinya, mereka sedang mengerjakan proyek baru minggu ini. Okay, that's all my presentation about present continuous tense. Hope you can understand it clearly. Thank you for your attention. See ya. Usually use the past continuous in several situations. Let's look at them one by one. Kita biasanya menggunakan past continuous dalam beberapa situasi. Mari kita lihat satu persatu. First, we use the past continuous to emphasize how long an action lasted in the past. For example, she was studying all night yesterday. Kita menggunakan past continuous untuk menekankan seberapa lama suatu aksi berlangsung di masa lampau. Contohnya, dia belajar semalaman kemarin. Then, we also use it to describe two actions that were happening at the same time. For example, I was reading while my brother was playing guitar. Kita juga menggunakannya untuk menggambarkan dua aksi yang terjadi bersamaan. Contohnya, saya sedang membaca, sementara saudara saya sedang bermain gitar. Next, another use is to talk about an action that was in progress at a specific time in the past. For example, at 9 p.m. last night, we were still watching TV. Penggunaan lain adalah untuk membicarakan aksi yang sedang berlangsung pada waktu tertentu di masa lampau. Contohnya, pada pukul 9 malam kemarin, kami masih menonton TV. After that, we can also use the past continuous to give background details for another event in the past. For example, it was raining heavily when the ceremony started. Kita juga bisa menggunakan past continuous untuk memberikan latar belakang suatu peristiwa di masa lampau. Contohnya, hujan deras sedang turun ketika upacara dimulai. Finally, we use it when one action was interrupted by another action in the past. For example, I was sleeping when the alarm went off. Terakhir, kita menggunakannya ketika suatu aksi terhenti karena aksi lain di masa lampau. Contohnya, saya sedang tertidur ketika alarm berbunyi. The past continuous is often used with certain time signals. Let me explain each of them with examples. Past continuous sering digunakan dengan beberapa penanda waktu. Mari saya jelaskan satu persatu dengan contohnya. First, when. We use when to show that something happened while another action was in progress. Example, I was walking home when it started to rain. Kita menggunakan when untuk menunjukkan sesuatu terjadi saat aksi lain sedang berlangsung. Contohnya, saya sedang berjalan pulang ketika hujan mulai turun. Next, while. We use while to show two actions happening at the same time. Example, she was listening to music while she was studying. Kita menggunakan while untuk menunjukkan dua aksi yang terjadi bersamaan. Contohnya, dia sedang mendengarkan musik sementara dia belajar. Then, at that moment, the signal shows an action at a specific moment in the past. Example, at that moment they were arguing loudly. Penanda ini menunjukkan aksi pada saat tertentu di masa lampau. Contohnya, pada saat itu mereka sedang berdebat dengan keras. Next, at specific time yesterday. We use this to say what was happening at a certain time yesterday. Example, at 7 o'clock yesterday, I was having dinner. Kita menggunakan ini untuk menyatakan apa yang sedang terjadi pada waktu tertentu kemarin. Contohnya, pada jam 7 kemarin, saya sedang makan malam. Then, all day yesterday. This shows that an action happened continuously throughout the day. Example, he was working all days yesterday. Ini menunjukkan suatu aksi berlangsung terus-menerus sepanjang hari. Contohnya, dia bekerja sepanjang hari kemarin. Then,
just as. We use just as to show two actions that happen at exactly the same time. Example, just as I was leaving the house, the phone rang. Kita menggunakan just as untuk menunjukkan dua aksi terjadi tepat pada waktu yang sama. Contohnya, tepat ketika saya akan keluar rumah, telepon berdering. Now let's talk about the form of the past continuous tense. Sekarang mari kita bahas rumus past continuous tense. The basic structure is subject plus was or were plus verb ing. Struktur dasarnya adalah subject plus were or plus was or were atau verb dan plus verb ing. The subject is the person or thing doing the action like I, you, he, she, it, we, or they. Subjek adalah orang atau benda yang melakukan aksi seperti aku, kamu, dia laki-laki atau perempuan, itu, kami, atau mereka. The words was and were are actually verbs in the past. We use was, it, I, he, she, it, or it, and were is with you, we, or they. Was dan were adalah kata kerja bantu auxiliary verb dalam bentuk lampau. Kita pakai was untuk I, she, he, atau it, dan kita pakai were untuk you, we, atau they. Then verb ing means the main verb with the ending ing, like playing, studying, or cooking. Verb ing adalah kata kerja utama yang ditambah akhiran ing, seperti playing, studying, atau cooking. For positive sentences, the formula is subject plus were or were plus verb ing. She was reading a book. Untuk kalimat positif, rumusnya subject plus were or were plus verb ing. She was reading a book. Dia sedang membaca buku. For negative sentence, the formula is subject plus was or were plus not plus verb ing. She was not reading a book. Untuk kalimat negatif, rumusnya as plus was atau were plus not plus verb ing. She was not reading a book. Dia tidak sedang membaca buku. For interrogative sentence, the formula is was or were plus subject plus verb ing. Was she reading a book? Untuk kalimat interrogatifnya, rumusnya adalah was atau were plus s plus verb ing. Was she reading a book? Apakah dia sedang membaca buku? Let's see some examples. He was playing football. Dia sedang bermain sepak bola. While she was preparing dinner, he was washing the dishes. Saat dia perempuan sedang menyiapkan makan malam, dia laki-laki sedang mencuci piring. When I was having breakfast, the phone suddenly rang. Ketika saya sedang sarapan, telepon tiba-tiba berdering. Monica was crossing the street when she saw an accident. Monica sedang menyeberang jalan ketika dia sedang melihat sebuah kecelakaan. My mom was cooking in the kitchen while my father was washing his car. Ibu saya sedang memasak di dapur, sementara ayah saya sedang mencuci mobilnya. At 8 p.m. yesterday, we were still studying. Pada pukul 8 malam kemarin, kami masih belajar. And then we have some tips and tricks for you guys for solving this type of questions. First of all, we need to read the title. The title of this tag is Helping a Stranger. So the story is about helping. And then read the last sentence. The last sentence of this text is Tom felt happy for being able to help. So helping made him feel good. And then we can see the choice and eliminates the irrelevant option. Option A is don't talk to strangers. It's not the message of this text. B. Avoid walking alone. It's unrelated about this story. C. Carry your own things. It's opposite of what Tom did. And D. Always help others when you can. It matches the story perfectly. So the moral story of this text is always help others when you can. So the correct answer is D. Nah, gimana sih cara menyelesaikan tipe soal kayak gini? Yang pertama, kita tuh perlu lihat nih judul dari teks tersebut itu apa. Judul dari teks ini adalah Helping a Strangers. Jadi, cerita dari teks ini tuh bakalan mengenai membantu orang asing. Lalu yang kedua, kita lihat nih apa pesan atau kata terakhir yang ada di dalam teks. Nah, kata terakhir yang ada di dalam teks itu adalah Tom felt happy for being able to help. Jadi, si tokohnya ini, si Tom, itu tuh merasa senang karena bisa membantu orang lain. Maka, membantu orang lain tuh bakal membuat dia tuh merasa bersemangat atau merasa dia lebih baik lah. Lalu yang ketiga, karena di sini soalnya itu mengenai moral value atau pesan moral yang dapat kita ambil dari teks ini, maka kita harus cari nih mana yang merupakan pesan moral dari teks tersebut, sehingga kita eliminasi yang tidak sesuai dengan teks tersebut.
Oke, option A, don't talk to strangers. Nah, di sini tuh tidak sesuai ya dengan apa yang disampaikan oleh teks, karena di sini teksnya itu ingin membantu, karena di teksnya ini tuh membantu orang asing, sehingga ini bukan jawaban yang benar. Lalu B, avoid walking alone, yang dimana di sini itu unrelated atau tidak sesuai dengan apa yang dilakukan oleh si Tom. Lalu yang C, membawa barang bawaanmu sendiri. Nah, di teks ini tuh si Tom ini membantu orang lain untuk membawakan barangnya. Maka ini juga bertolak belakang banget sama apa yang Tom lakuin. Lalu yang D, always help others when you can. Nah, ini sesuai banget dengan pesan moral dari teks tersebut. Sehingga jawaban yang benar adalah option D ya teman-teman. Don't forget to fill in the post test, friends. I think that's all for the presentation. So sorry if the presentation is not really that good, but we try our best. And if you guys have any question, you can put the question on the WhatsApp group or on the Google Classroom. And thank you for watching. Bye bye.